Surah Haji Asur, Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Budaya dan Sukan Negeri Sabah. Tadi itu kita sangat serati yang atas kehadiran SUD KBS pada petang ini. Jadi sama kita pada petang ini juga ini yang dihormati Saudara Jiramutan pengurus di Ketua Kampung Kaum ini, selaku juga timbalan pengurus Masjid Al-Aqsa dan semua ini yang dijadikan kuasa masjid si muslimat kampung ini pada petang ini. Jadi tuan seperti mana yang telah dimaklumkan petang ini, insyaallah kita nanti akan lagi untuk studi dalam studi dalam nanti mungkin tajuk dia asal kebersamaan sama tajuk selanjutnya. Selepas itu mungkin kita ada program di Dewan Bismillah untuk nanti sidang sidang dan juga dosa. Jadi itu yang kita program lah yang saya dimaksudkan untuk hal-hal untuk malam ini. Jadi tuan dan tuan-tuan dari muslim dan muslimat untuk tidak membuang masa, saya akan baik untuk berusaha untuk meneruskan kita punya program hadis selama pada petang. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد. Yang hormati pengacara majelis, yaitu pengurus Masjid Al-Aqsa di kampung ini, bukan di Baitul Maqdis, Palestina. Dihormati yang bahagia Datuk Mansur Haji Asur, Setiausaha Tetap Kementerian Belia Sukan Negeri Sabah, Ketua Kampung, dan semualah atau imam dan semua dikasih sekalian. Alhamdulillah, sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana malam ini kita adalah tetamu khas. Walaupun malam ini ada tetamu khas kita, Datuk Mansur, tapi kita ni tetamu khas dari Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah rahmati kita semua. Mari sama-sama bersalawat ke atas Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam bentuk nasyid boleh? Boleh sama-sama salawatnya. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. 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 Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang bersalawat atasku sekali, Allah Subhanahu wa taala bersalawat ke atasnya 10 kali. Barang siapa yang bersalawat ke atasku 10 kali, Allah Subhanahu wa taala akan bersalawat ke atasnya 100 kali. Barang siapa yang bersalawat ke atasku 100 kali, Allah Subhanahu wa taala akan bersalawat ke atasnya 1000 kali salawat. Barang siapa yang bersalawat ke atasku 1000 kali salawat, Allah akan haramkan jasadnya dibakar oleh api neraka. Mudah-mudahan kita semua bersalawat berapa kali tadi? 3 kali. Mudah-mudahan Allah bersalawat ke atas kita sebanyak 30 kali. Satu-satunya amalan para malaikat ialah bersalawat ke atas Nabi. Bahkan Allah pun bersalawat ke atas Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wahai sungguhnya Allah dan para malaikat bersalawat ke atas Nabi, ya. Baik semua nih sekalian, malam ini kita sambung lagi kuliah yang lalu yang belum habis, yaitu tentang fadilah hadis tentang sholatnya. Boleh tutup kita sambung, ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. An Sa'id bin al-Musayyib radhiyallahu anhu an rajulin min al-Ansari radhiyallahu anhu annahu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul idza tawadda'a ahadukum fa ahsanal wudu'u thumma kharaja ila salati lam yarfa' qadamahu al-yumna illa kataballahu azza wa jalla lahu hasanah wa lam yada' qadamahu al-yusara illa hattallahu azza wa jalla an-sayyi'ah falyuqarrab ahadukum awli ba'ad fa in atal masjidi fa shalla fi jama'ati ghufra lahu fa in atal masjida wa qad sallu ba'da wa yabqa ba'da صلى ما أدرك وأتم ما بقي كان كذلك فإن أتى المسجد وقد صلوا فأتم الصلاة كان كذلك. رواه Abu Daud. Hadrat Sa'id bin Musayyab rahimahullah ta'ala meriwayatkan bahwa seorang sahabat Ansar radhiyallahu anhu berkata bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang kamu mengambil wudhu dan memperelok wudhunya, kemudian dia keluar untuk bersolat, lalu dia mengangkat langkah kakinya yang kanan, maka Allah Subhanahu wa taala mengurniakan kepadanya satu hasanah. Kemudian dia melangkahkan kakinya yang kiri, lalu Allah Subhanahu wa taala menggugurkan daripadanya satu kejahatan atau dosa. Maka sekarang yakni seorang itu boleh membuat pilihan, sama ada memendekkan langkahnya atau memanjangkan langkahnya. Sekiranya dia datang ke masjid dan bersolat bersama jamaah, maka akan diampunkan dosanya. Sekiranya dia datang ke masjid dan orang ramai telah menunaikan sebahagian solat dan masih tinggal sebahagian solat, yakni dia sebagai makmum yang masbuk, maka hendaklah dia mengerjakan bersama jamaah apa-apa yang dia dapat dan menyempurnakan rakaat yang tertinggal. Untuknya juga pengampunan. Sekiranya seorang itu datang ke masjid dan orang ramai telah menaikkan solat, maka hendaklah dia sempurnakan solatnya persendirian dan baginya juga pengampunan. Hadis Abu Daud. Panjang hadis ini, ya. Baik, semua sekalian, Nabi SAW pernah ditanya, wahai Rasulullah, di mana tempat yang paling mulia, yang paling baik di atas muka bumi? Nabi SAW berkata, aku tidak tahu, sehingga aku bertanya kepada Jibril. Lalu Rasul SAW bertanya kepada Jibril, wahai Jibril alaihissalam, di mana tempat yang paling mulia, yang paling baik di atas muka bumi?
Jibril kata, aku tidak tahu sehingga aku bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lalu Allah berfirman kepada Jibril, wahai Jibril, tempat yang paling mulia di atas muka bumi ialah masjid. Lalu orang yang sebaik-baiknya, orang yang paling sebaik-baik ialah orang yang awal-awal datang masjid dan paling terakhir keluar daripada masjid. Artinya masjid adalah yang terbaik di atas muka bumi. Yaitu dalam hadis yang tadi disebut, untuk ke masjid, untuk salat ke masjid, hendaklah bermula daripada niat di rumah. Untuk pergi masjid, untuk salat ke masjid, hendak bermula daripada rumah dengan berwuduk di rumah. Biasa kita berwuduk di masjid. Ya. Nabi SAW galakkan kita ke masjid, mesti wuduk di rumah. Ambil sembahyang di rumah dahulu. Adabnya. Satunya kalau di tempat masjid yang lain, pembaziran tidak berlaku. Ya, kita bantu masjid supaya bil air tidak ni. Kebunnya okey ya, mengalir. Tapi kata Nabi SAW, ada orang wudu tapi dia disebut sebagai orang membazir. Walaupun air mengalir, sahabat tanya, wahai Rasulullah, bagaimana dengan air yang mengalir? Kata Rasulullah, walaupun air mengalir, tetap dia membazir sekiranya berlaku beberapa perkara adab yang tidak dibuatnya. Jadi pergi masjid, kata Nabi SAW, bermulai di rumah. Apa yang dimulai di rumah, yaitu ambil air sembahyang di masjid, bukan di masjid, di rumah ambil air sembahyang di masjid. Dan hendaklah dia menyempurnakan wuduk dengan seelok-eloknya, artinya yang sunat. Perkara yang sunat dibuat. Apa yang sunat? Membuat ulang 3 kali. Apa yang sunat? Menghadap kiblat. Apa yang sunat lagi? Banyak lagi yang sunat. Dan mengelakkannya makruh. Makruh itu lebih-lebih, dia punya lebih sampai 4 kali lah. Ataupun mengambil wuduk dengan secara kelang kabut, basuh muka pun main tepuk di muka, ya. Jadi hendaklah menyempurnakan wuduk dengan sebaik-baik mungkin, seelok-elok mungkin, sempurna mungkin di rumah. Barulah keluar ke masjid dengan langkah kanan. Kena atur dia ni, kena atur dia punya perjalanan, ya. Buka pintu rumah, la haula wala quwwata illa billah, keluar dengan kaki kanan. Dan bila mana kita langkah kanan keluar rumah, langkah kanan itu adalah untuk mengangkat darjat, ya. Satu pahala hasanah, artinya langkah pertama pahala. Kemudian dia melangkah kali kedua dengan kaki kiri, penghapusan dosa pula. Artinya sentiasa sepanjang perjalanan kita itu Allah akan beri hasanah kebaikan dan juga diampunkan dosa. Artinya banyak pahala kita dapat, kemudian diampunkan dosa. Artinya dengan berjalan ke masjid, kata Nabi, kita boleh buat langkah banyak, langkah cepat ataupun langkah yang pendek atau langkah panjang. Tapi eloklah dipendekkan langkah. Saya itu kata Nabi SAW dalam hadis yang lain, orang yang paling terbaik ialah orang yang rumahnya jauh daripada masjid dan dia selalu datang ke masjid. Yang terbaiklah. Kalau di kampung ni pian mungkin sulit kan. Orang tanya, Ustaz macam mana kalau naik motor? Motor kira putaran tayar tu. Kalau 2 tayar motor, artinya 2 pusingan, dikira 2 pusingan, 2 langkah. Kalau jalan kaki tadi 1 langkah. Naik motor 2 kaki, disebut 2 kaki. Naik kereta 4 kaki. Beruntungnya, ya. Begitulah pemurah Allah Subhanahu wa taala, ya. Jadi siapa dah naik motor dikira 2 kaki, ya. 2 kaki. Kalau seorang berjalan
satu kaki lah. Oh. Artinya kalau yang paling dekat tu macam Khairul rugi lah sikit. Rugi kata Nabi lah. Bukan rugi, dia orang mendapat kebaikan yang banyak. Seperti kisah apa tu? Kisah dulu, kisah Sa'ban kan. Kenapa tidak jauh kata Sa'ban sebelum meninggal. Kata Nabi SAW, sebab rumah Sa'ban jauh sangat. Itu pun bila Allah perlihat waktu dia sakaratul maut, Allah perlihatkan surga untuk dia. Kemudian dia tengok di atas ada lagi surga yang hebat. Dia tanya, wahai malaikat, surga di atas siapa? Kata malaikat, kalaulah rumah kamu jauh lagi daripada masjid, itu untuk kamu. Lalu Sa'ban kata waktu di sakaratul kenapa tidak jauh kan? Baik, jadi langkah pertama dapat pahala. Langkah kedua penghapusan dosa. Pemurahnya Allah Subhanahu wa taala dengan pergi masjid pun Allah akan ampunkan dosa. Jadi dengan bukan saya dengan memohon ampun istighfar untuk menghapuskan dosa, tapi dengan berjalan kaki ke masjid pun Allah akan hapuskan dosa, ya. Dan setiap benda-benda yang kita pijak, batu, dia akan jadi saksi di akhirat. Rumput yang kita pijak jadi dia saksi di akhirat, ya. Artinya bukan setakat Allah hapuskan dosa, bukan setakat Allah berikan kita pahala, tapi setiap yang kita lalui, yang kita pijak, yang kita tersentuh, dia akan menjadi saksi. Kita naik ikut situ, apa namanya, pengusir, ada pagaran jambatan, pegang jambatan tu akan jadi saksi di akhirat. Oh, saya titik. Saya jambatan titik. Saya kata saya bersaksi kepada hamba Allah ni, dulu dia pegang sebenarnya titik ni untuk ke masjid, jadi saksi, ya. Jadi masya-Allah pemurahan Allah Subhanahu wa taala, ya. Kemudian kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apalagi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan bila sampai ke masjid, dan bila sampai di masjid, maka mana hadis tadi? Kata Nabi SAW, boleh buat pilihan, pendekkan langkah ataupun memanjangkan langkah. Tapi kalau yang dekat-dekat tu, pendekkan langkah, ya. So dikira langkah, 100 langkah banyak, ya. Artinya makin banyak langkah, makin banyak dapat pahala, dan makin sentiasa Allah memberikan keampunan setiap langkah itu, ya. Sekiranya datang ke masjid dan bersolat berjamaah, maka diampunkan dosanya. Dan bila sampai di masjid untuk solat berjamaah, Allah ampunkan dosa lagi. Pemurahnya Allah Subhanahu wa taala. Setiap langkah tadi Allah hapuskan dosa, setiap langkah tadi Allah beri pahala, dan bila masuk saya di masjid untuk solat berjamaah, Allah ampunkan dosa lagi. Semua dikasihkan. Kita ni kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam. Setiap anak Adam siapa? Kita lah manusia. Kullu bani Adam khata'un. Setiap anak Adam itu pendosa. Hanya Nabi sallallahu alaihi wasallam yang maksum, ya. Setiap manusia itu pendosa. Tidak ada yang tidak berdosa, ya. Yaitu ketika Nabi Adam alaihissalam duduk di surga bersama Hawa. Allah pesan dengan Adam, wahai Adam, wahai Hawa, la taqrabu hadza sajarah. Jangan hampiri pokok ni. Pokok apa? Ustaz, pokok apa? Pokok apple. Bukan apple. Itu kisah lain tu. Pokok apa? Buah khuldi. Kata Allah, la taqrabu hadza sajarah. Jangan hampiri pokok ni. Dan bukan setakat menghampiri, Adam makan bersama dengan Hawa. Lalu disebabkan satu kesalahan itu, satu salah. Apa kesalahan Nabi Adam? Itu makan buah khuldi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Hanya satu kesalahan, Allah keluarkan Adam dan Hawa daripada surga. Satu salah. Cuba bayangkan kita banyak dosa ni, agak-agak kita layak balik surga, masuk surga. Agak-agak layak. Sedangkan Adam dan Hawa hanya buat satu salah saja, sudah Allah
dikeluarkan daripada surga. Tapi kita banyak dosa, agak layak tak masuk surga. Sayyidina Imam Syafi'i berdoa, Ilahi lastuli firdausi Allah, wahai Tuhan, aku tidak layak untuk surgamu, wala aku ala dari jahimi, dan aku tidak sanggup untuk seksa kamu. Lalu itu ampunkan dosaku. Itu Imam Syafi'i, ya. Taubat Imam Syafi'i. Jadi kata Nabi, kullu bani adam khata'un wa khairu khata', sebaik-baik orang yang berdosa itu at-tawwab, yang minta doa ampun. Tapi bukan setakat gitu Allah ampunkan dosa kita hanya dengan berjalan kaki, Allah akan ampunkan dosa kita untuk ke masjid. Bahkan bila duduk dalam masjid pun Allah hapuskan dosa. Masya Allah, pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana Allah sangat mengasihi kita supaya kita masuk surga dengan menghapuskan dosa dengan duduk dalam masjid. Baru masuk dalam sampai masjid untuk solat jamaah, belum kita minta taubat kepada Allah, belum istighfar, Allah dah ampunkan dosa. Tapi dengan niat, dengan syarat ikhlas. Itu bila mana kita duduk dalam masjid, kata Nabi SAW pesan kepada sahabat, bila kamu masuk dalam masjid, kalau kamu ketua kampung, ada ketua kampung, ketua kampung. Kalau kamu ketua kampung, kalau kamu ketua puak, kalau kamu itu pemimpin di kalangan kaum kamu, bila masa berada dalam masjid, hilangkan semua pangkat. Pangkat ketua kampung hilangkan. Pangkat itu ada, ketua kampung ada, pengurus ada, jawatan dia. Tapi dalam hati kita buang semua. Itu pesan Nabi SAW. Kita sudah 2 kali dek haji. Waktu bila duduk masjid, Rasul pesan buang kita punya title. Kalau dia seorang raja sekalipun, sultan, bila duduk dalam masjid, kata Nabi SAW, buang semua gelaran itu. Gelaran itu ada, pangkat itu ada, tapi yang dibuang itu lama hati kita. Kata Nabi SAW, bila masuk dalam masjid, buang semua sifat pangkat, darjat, dan anggaplah kita ini sebagai hamba Allah. Hamba Allah. Saya itu semua sekalian, sebenarnya ingin menjadi seorang hamba Allah itu adalah naluri semula jadi, sifat semula jadi manusia. Coba kita tes. Pagi-pagi kita lalu di rumah jiran, pastilah tempat lain. Kita tanya, dia tengah siram kereta dia. Hari-hari dia basuh kereta, tiap-tiap pagi basuh kereta. Kita tanya, oi saudara ni hamba kereta lah. Agak-agak apa dia buat dengan kita? Oh, kalau tidak datang punya buku lali di muka kita nih, ya. Ataupun siapa saja kita nampak orang yang kejar, macam-macam dia kejar, kita cakap, oi, kamu ni hamba betina lah, hamba harta lah, hamba pangkat lah. Memang dalam hati kita ni tidak setuju. Tapi kalaulah kita jumpa dia pegang tanda hak, ayam jantan, tanda hak pegang. Oh, gimana tu? Hari Sabtu, gimana? Sabtu ayam. Kita jumpa di tengah jalan, kita bagi kita, saudari hamba Allah lah. Dia cakap, ya, betul. Hati dia terima, hati dia menerima, dia memang dia rasa dia hamba Allah. Walaupun dia waktu itu kemana dia tujuan dia, pergi sambung ayam. Hati dia sejuk, ya betul. Dia tidak marah. Walaupun dia pergi sambung ayam. Kita punya saudara ni seorang hamba Allah. Sejuk hati dia. Itu sifat semula jadi, fitrah semula jadi manusia itu ialah hamba Allah sebenarnya. Ya. Jadi kata Nabi SAW dia pesan, wahai sahabat-sahabat semua, bila mana kita masuk dalam masjid, tanggalkan semua jawatan, tanggalkan semua pangkat, tanggalkan semua, buang semua title yang ada pada diri kita. Masukkan waktu itu bisilah hati, saya ini hamba Allah. Artinya semua waktu itu kata Nabi SAW, saya sebagai Nabi. Waktu berada dalam masjid, saya hamba Allah.
bukan Nabi dan Rasul lagi lah. Saya ni hamba Allah. Saya itu ketika ditanya para Nabi-Nabi ulul azmi, ya, ketika ditanya kepada Nabi Ibrahim, wahai Ibrahim, siapa kamu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Kata Nabi Ibrahim, saya adalah Khalilullah. Saya itu Nabi Ibrahim digelar dengan Khalilullah, kasih Allah. Apabila ditanya kepada Nabi Isa, wahai Isa, siapa kamu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Kata Nabi Isa, saya adalah Ruhullah. Ruhullah. Sebab Allah cipta Nabi Isa ni tanpa mak bapak. Allah perintahkan Jibril masukkan roh dalam rahim Maryam. Lalu kata Isa, saya adalah Ruhullah. Bila ditanya kepada Nabi Musa AS, siapa Musa? Musa kata, saya kalamullah. Kenapa Nabi Musa sebut saya kalamullah? Nabi Musa salah satunya Nabi yang boleh berinteraksi, bercakap dengan Allah Subhanahu Wa Taala di Gunung Tur Sina. Tapi bila sampai giliran Nabi Muhammad, Nabi SAW ditanya, wahai Muhammad, siapa kamu di sisi Allah Subhanahu Wa Taala? Nabi Muhammad tengok hari hidup dia lahir sampailah dia jadi Rasul. Kata Nabi, saya ini anak yatim, seorang hamba Allah. Saya ini anak yatim, hamba Allah. Masya Allah. Saya itu bila duduk saya dalam masjid, kata Nabi SAW, hadirkan rasa sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi semua ini hamba Allah lah, dalam masjid ini semua hamba Allah. Ya. Tapi pangkat itu tak ada, title itu ada, tapi dalam hati kita buang. Hanya sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala. Maka barulah Allah Subhanahu Wa Taala akan menghapuskan setiap dosa kita bila mana di dalam masjid. Inilah yang dimaksudkan oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, yaitu bila mana duduk dalam masjid hendaklah rasakan diri sebagai hamba Allah Subhanahu Wa Taala, maka Allah akan hapuskan dosa. Kemudian Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menyebut lagi, kemudian hendaklah kamu solat berjamaah. Kalau kamu tertinggal rakaat pun hendaklah kamu ikut bersama imam dan solat bersama imam. Jadi masbuklah. Ada satu persoalan, orang tanya, Ustaz, bolehkah saya berimamkan orang masbuk? Bolehkah saya berimam dengan orang masbuk? Ada dua jawaban ulama. Pertama, kata ulama, tidak boleh berimamkan orang masbuk. Tapi ramai sekarang kan kalau di masjid, dia dah masbuk, kita datang, kita tepuk. Dia masbuk, kita tepuk, kita jadi bermakmum dengannya. Kata para ulama, sebagai ulama yang besar, kebanyakan ulama yang berkata tidak boleh berimamkan orang masbuk. Sebab dia masbuk. Jadi caranya mana? Tunggu orang lain untuk yang datang kemudian untuk berjamaah, buat jamaah baru. Ya. Tapi sekiranya tidak ada jamaah yang lain, kita paling last, maka kita sembahyang seorang-seorang, dapat pahala juga di masjid. Pahala di masjidnya. Tapi ada setengah ulama berkata dibolehkan. Ya. Ada setengah ulama berkata boleh berimamkan yang masbuk, tapi kebanyakan ulama menyebut tidak boleh berimamkan orang yang masbuk. Ya. Jadi masbuk ni macam mana? Orang masbuk ni orang yang tertinggal rukun. Dia datang masjid, dia ambil wuduk, sudah imam sembahyang, Allahu Akbar, imam sudah sembahyang. Sudah 10 rakaat, dia datang, dia solat, maka dia masbuk. Ikut makmum, ikut imam, kemudian rakaat yang tertinggal dia sambung balik. Ada sebut sebagai muafik, bukan munafiknya, muafik. Muafik ni orang yang waktu imam angkat takbir dia ada dalam masjid. Dia nampak imam tu sembahyang isyak. Imam ni kalau sembahyang isyak ni macam panjang ni. Jadi dia pulang lengan-lengan masa. Habis imam baca Fatihah, barulah dia buat niat. Rupanya imam baca qul huwallahu ahad Allahus samad. Tak sempat dia. Tak sempat. Baru yang kata Allahu Akbar, dia angkat takbir, imam rukuk. Maka dia sebut muafik, ya, bukan masbuk. Kalau muafik, dia mestilah habiskan bacaan Fatihah dan kejar imam. Kejar imam. So dia mesti soft waktu
imam angkat takbir, ya. Tapi kalau dia tidak sempat takbir sama imam, imam tu angkat takbir waktu dia duduk di bawah tangga sana, dia pun naik, imam sudah rokok, ya. Itu masbuk. Tapi sekiranya ramai orang tidak paham tentang kedudukan masbuk. Sekiranya imam itu sudah lebih meninggalkan dia, sudah buat 3 rukun dalam sholat. Contoh, rukun pertama apa dia? Artinya dia tertinggal 3 rukun. Rukun pertama rukun takbir. Yang kedua Fatihah. Yang ketiga rukuk. Artinya kalaulah dia datang duduk di shaf tu, kemudian dia angkat Allahu Akbar. Kemudian tiba-tiba dia rukuk bersama imam, tapi imam tu bangkit. Berselisih. Maka solatnya tidak sah. Dia telah ketinggalan 3 rukun. Itu kata Nabi SAW, pernah Nabi pesan, kalau seorang ingin bersolat, jangan kelam kabut. Tunggulah imam tu bangkit rakaat yang kedua. Ada setengah orang imam tu tengah sujud. Dia rakaat pertama sujud, dia kerja dia sujud sekali. Tidak tempatnya. Tidak sah dia punya solat bersama imam. Dia mesti tunggu imam tu ke rakaat yang kedua, barulah dia angkat takbir ikut imam, ya. Itu jangan kelabut, ya. Itu kedudukan kalau dia masbuk. Kalau dia sudah ketinggalan 3 rukun dalam rukun solat, ini takbir, Fatihah, rukuk. Artinya kalaulah imam sudah qiyam dari rukuk, tunggulah imam tu sampai qiyam balik. Baru dia sebut sah setiapnya solat sebagai masbuk, ya. Muafik itu yang lengah-lengah duduk di waktu imam, dia tertinggal, ya. Jadi kalau Nabi SAW sebut, maka hendaklah duduk dalam masjid ikut solat, ya. Dan sekiranya kalau katalah semua orang sudah keluar dari masjid, dia datang masjid disembahyang, maka tetap Allah disempurnakan sembahyang sendirian, tetap Allah akan ampunkan dosanya. Maha pengasih Allah Subhanahu wa taala. Baik. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala, man hina yakhruju ahadukum min manzilihi ilal masjidi farijlun taktubu lahu hasanah wa rijlun tahattu anhu sayi'ata hatta yarji'u, rawahu Ibnu Hibban. Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu meriwayatkan bahwa Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sebaik saja seorang kamu keluar untuk pergi ke masjid, maka untuk satu langkahnya ditulis 1 hasanah, dan 1 langkah lagi digugurkan kejahatannya sehingga dia pulang. Artinya sama tadi, digugurkan kejahatan, artinya dosa diampunkan, ya. Sama tadi, ya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lagi, an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum alaitakum kiba fi salati wa ma min khutwatil a'zama ajran min khutwati masyaha rajul ila farijan fi saffi fasaddahu lahu an-nisa'i. Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu mengatakan bahwa Rasulullah SAW bersabda, orang yang terbaik dalam kalangan kamu ialah orang yang melembutkan bahu-bahunya semasa bersalat. Tiada langkah yang lebih ganjaran melainkan langkah seorang ke arah tempat kosong dalam shaf untuk menaikkan kekosongan. Artinya Nabi SAW beritahu, yaitu orang yang melonggarkan, orang yang sebaik-baik dalam salat berjamaah, yaitu orang yang merapatkan shaf, bahu berganding bahu, bahu bertemu bahu. Itulah
sebaik-baik orang yang sholat berjamaah. Artinya dalam sholat berjamaah ada lagi orang yang lebih baik ketika sholat berjamaah, yaitu orang yang bahu dengan bahu bertemu. Artinya orang yang merapatkan bahunya, untuk sholat, maka itu adalah orang yang terbaik dalam kalangan orang berjamaah. Artinya dalam kalangan berjamaah itu orang yang paling terbaik dalam sholat berjamaah adalah orang yang merapatkan bahu. Ada setengah ulama yang tersebut, yaitu dengan merapatkan kaki dengan kaki sebelah. Itulah orang yang terbaik dalam sholat berjamaah. Artinya dalam ramai ibadah sholat berjamaah, Allah kata ada orang yang terbaik dalam sholat berjamaah yang mendapat ampunan lebih, yaitu orangnya bila mana duduk saf dia rapatkan bahu antara bahu, ya. lengan bahu dengan bahu, dan setengah ulama menyebut yaitu kaki jari kaki dengan jari bersentuh, ya. Karena Nabi SAW menyebut bahwasanya ketika sholat syaitan akan datang untuk mengganggu sholat dengan seperti anak kambing, mencelah di antara kita ini, dia akan duduk mencelah-celah, dan tujuannya ialah untuk supaya hilang khusyuk dalam sholat. Artinya bila mana tidak rapat, maka senang dia berkhayal, tiba-tiba dia merancang macam-macam rancangan dalam sholat. Sedangkan dalam masalah ini tidak. Yaitu kata ulama, ada dua tempat yang orang berkhayal, sedap berkhayal. Ada dua tempat yang seronok berkhayal. Artinya seronok melayan fikiran, kalangan angan-angan. Kata Nabi, bukan Nabi ya, ini kata-kata orang hukam menyebut ada dua tempat orang yang suka sangat seronok, sangat berkhayal, lain fikiran. Pertama ialah dalam tandas. Karena siapa ini Prami cakap apa? Bilik termenung. Tempat yang pertama kata ulama ialah tandas. Bila duduk tandas seronok untuk melayan fikiran, seronok, macam-macam difikir, macam-macam dirancang, macam-macam diingat dalam tandas. Yang kedua kata ulama ialah ketika solat, seronok berkhayal dalam solat. Tapi masalah yang tidak, hanya waktu solat itu macam-macam kita boleh rancang, macam-macam boleh diingat dalam sembahyang, seronok berkhayal kata ulama. Yaitu untuk mengelakkan daripada tidak berkhayal, pastikan bahu dengan bahu bertemu dengan jamaah. Sehingga Nabi SAW, orang yang terbaik ketika sholat berjamaah ialah orang yang bahunya bertemu. Itulah orang yang terbaik. Jadi janganlah kita jauh-jauh, rapat-rapat. Yaitu kata Nabi SAW dalam hadis lain, sabu sufufakum fa inna taswiyatakum min iqamis shalah. Luruskan saf kamu, yaitu dengan melagakkan kita bahu, meratakan tumit, karena saf yang lurus itu, saf sembahyang yang lurus itu adalah sebahagian daripada solat. Artinya lurus saf yang lurus itu, luruskan saf itu sebahagian daripada solat. Bila mana kita solat berjamaah, ya. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut an Abi Huzaifah radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man sadda faraja fi saffi ghufran lahu. Daripada Abu Huzaifah radhiyallahu anhu mengatakan bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesiapa yang memenuhkan kekosongan dalam shaf akan diampunkan dosanya. Masya Allah. Artinya kalau kita waktu sembahyang kita tutup yang kosong, macam tadi lah, menutupkan ruang kosong di antara jamaah sekiri kanan, maka Allah akan ampunkan dosa. Banyak peluang Allah ampunkan dosa ni. Tadi jalan kaki ke masjid, diampunkan dosa. Bila duduk dalam masjid dan membuang sifat, membuang semua
pangkat jawatan dalam hati ketika masjid, Allah akan hapuskan dosa. Kemudian barang siapa yang merapatkan menutup kosongan saf sembahyang, Allah akan ampunkan dosa. Itu berebut-rebutlah kita sepatutnya untuk merapatkan kosong. Ada orang dia tak mau rapat-rapat, mendekat dia lagi jauh, mendekat lagi jauh. Inilah orang yang rugi ya. Jadi mudah-mudahan kita semua menjadi orang yang sempurna dalam menunaikan sholat, insyaallah tuan-tuan. Oleh karena sudah mendekat Isya, kita akan sambung lagi lah kita punya hadis tentang sholatnya. Ya. Sama yang umum. Tidak. Kita berjalan di rumah wudhu sampai di rumah sampai kering wudhu tidak batal. Yang batalkan wudhu ialah bersatu dirusak, bersatu laki perempuan yang bukan ajnabiyah. Yang istri batal. Kalau dia istri batal, anak tidak, mak tidak, makcik tidak, pakcik tidak batal. Yang kedua yang batalkan wudhu ialah kentut. Kentut keluar angin, batal wudhu. Makan tidak batal wudhu. Makan gula-gula apa ini tidak batal wudhu ya. Apalagi batal wudhu kalau air mani ya. Sambil tengok YouTube yang ni akhirnya kalau ni batal wudhu ya. Jadi kalau kering wudhu sambil berjalan tidak batal ya. Makan tidak batal ya. Baik, semua sekalian, saya rasa cukup sekadar untuk malam ini. Mudah-mudahan ada manfaat untuk kita dan kita amalkan apa yang kita dapat. So yang saya sebut ini bukan saya cakap, ini Nabi SAW yang sebut. Mudah-mudahan kita boleh amalkan dan kita sampaikan kepada orang lain. Yang baik datang daripada diri saya sendiri, kelemahan itu datang daripada yang baik dari Allah SWT, kelemahan itu datang daripada saya sendiri. Aku qul hadza wa astaghfiru lakum lisa'il muslimin fastaghfirullaha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan hamidin, hamdan syakirin, hamdan zakirin, hamdan sabirin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma awsil thawaba ma qara'na wa kabbarnahu wa subhanahu ila hadrati sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinatan fi syaratihim wa ila hadrati ali wa ashabi sayyidina rasul ajma'in wa ila arwahi a'imma mujtahidin wal ulama'il 'amilin wal fuqaha wal muhaddithin wal qurra'il fasirin وسادة الصوفية المحقين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم ارحمنا وارحم والدينا وارحم أمة محمد واسترنا واستر والدينا وسنة محمد في الآخرة. اللهم افتح علينا وعلى ذرياتنا فتوح العارفين الذي لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا الآخرة. ربنا يا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah tadi kami segera yang telah disampaikan oleh Ustaz Ilham soal hati apa yang